Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бӕрӕгбон банысан кодтой Знауыры районы дӕр. Бацӕттӕ кодтой хъӕздыг концертон программӕ. Банысан кодтой, зӕгъгӕ, абон ӕцӕгдӕр нысан кӕнӕм нӕ уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан йӕ раныхасы куыд загъта, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбон хуымӕтӕджы нӕу. Уымӕн ӕмӕ райгуырӕн уӕзӕг знаджы дзӕмбытӕй чи хъахъхъӕдта, уыдонӕн мах хъуамӕ лӕггад кӕнӕм иудадзыгдӕр. Гобозты Алан ма концертон программӕ бацӕттӕгӕнджытӕн ӕмӕ йӕ хайадисджытӕн рахицӕн кодта 100 000 сомы. Иугӕр хӕсджын стӕм, Шамилыл дӕр бӕрӕгбон нысан кӕнӕм рӕсугъд джабӕхӕй. Фӕлӕ кад кӕнӕм кӕсадӕ мах тыххӕй, сӕмӕй мах сабыр дуджы сӕрӕм, нӕ хъӕбул дуджы рӕсугъд джабӕхӕй хъомыл кӕнӕм, уыдон фӕрсы. Мӕ хъуамӕ алыхатт дӕр сӕ кой кӕнӕм, мӕ сӕ ма рох кӕнӕм. Концертон программӕйы хайад райстой бынӕттон аивадон ӕмӕ хӕдархайгӕ къордтӕ, афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой горӕт Цхинвалы артисттӕ дӕр. Артисттӕ сӕххӕст кодтой патриотон ӕмӕ ӕфсӕддон зарджытӕ. Знауыры районы цӕрджытӕ ма дидинтӕ сӕвӕрдтой районы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цы цырт арӕзт ӕрцыд, ууыл дӕр. 23 феврал банысан кодтой Зиулеты хъӕуон администрацийы кусджытӕ дӕр. Уыдон мадзал сарӕзтой тымбыл фынджы хуызы ӕмӕ ӕрбахуыдтой райгуырӕн уӕзӕг знагӕй чи хъахъхъӕдта, уыдоны. Уазджытӕ сӕ раныхӕсты банысан кодтой, зӕгъгӕ, чидӕриддӕр райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕдта ӕмӕ сӕрӕгас сты, уыдон дзы фӕрнӕй цӕрӕд сӕдӕгай азты. Алчидӕр цӕхъуыды кодта йӕ сомбоныл, йӕ сывӕллӕтты сомбоныл, йӕ хъӕбулы хъӕбулты, йӕ сӕвӕты сомбоныл. Мӕ йӕ уд нӕ бахӕлӕг кодта, йӕ тых нӕ бахӕлӕг кодта, ӕмӕ иууылдӕр слӕууыдысты, ӕмӕ слӕууыдыстӕм, цӕмӕй нӕ Ирыстон размӕ цӕуа. Бантысын нын кодта стыр хуыцау. Хъыгагӕн, бирӕ цыдӕриддӕр зӕхх нӕм исы, иууылдӕр у тугӕхсад. Тугӕхсад. Иу грамм дӕр дзы хъуымӕ, иу сантиметр дӕр дзы дӕттӕн никӕмӕн. Мӕнӕ садам сӕры. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд концертон программӕ дӕр. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.